Angin yang terjadi di Rancaekek, Bandung kemarin, Rabu, 21 Februari 2024, ternyata bukan puting beliung, melainkan tornado. Angin tornado tersebut rupanya yang pertama terjadi di Indonesia. Tornado memiliki skala kekuatan angin yang lebih tinggi dan radius yang lebih luas daripada angin puting beliung. Hal ini diungkap salah satu peneliti dari Badan Riset dan Inovasi Nasional, Dr. Erma Yuli Hastin. Tornado punya skala kekuatan angin lebih tinggi dan radius lebih luas. Angin tornado minimal kecepatan angin mencapai 70 km per jam, tulisnya. Dalam kasus puting beliung yang biasa terjadi di Indonesia, hanya sekitar Mei 10 menit itu pun sudah sangat lama. Angin puting beliung terkuat yang pernah tercatat memiliki kecepatan 56 km per jam.